faiga o faatoga mo sina meaai se ua lagona le vaivai. Aga oge fo'i e tausala o soifua le o pelagi ua faigata fo'i sa tali. Toe silu'utama o a'u nei ma si au tama a'u malea le amaoti e itiiti e le lava fo'i. E le i faalotolotolua O o ai a muamua. Ia, praise the Lord, viia le Atua i lenei itula. Faaopoopoga o tatou polokalame o le Iesu le faamalologa e momoli atu mo oe i lenei afiafi i le itula e 6 i le itula e 7. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua faapena ona faataunuuina ai polokalame fuafuaga o lenei aso. Sa pano eseese lo tatou faiva, tagata ma lana sa faatino, o le e gata i lea ia o le faiva alofilima sa faapena ona galulue ai o tatou tagata i lenei aso. Ia viia le Atua, talitonu nisi ua faapena ona mapu mai i fale, ia a le gata foi lea o nisi o lo o faapena ona faaauau mai luga o le ala. Ia a o nisi foi o lo o faaauau nisi o polokalame faatino pe galuega faaauau o le afiafi. Ia viia le Atua, aua o le Atua na ia agalelei, o le Atua foi na ia tausi i le soifua ma le ola. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu i le tatou aiga o e faalogologo ma maua mai le tatou polokalame faasoa atu i luga o le ala ata o le ola fou alofa tunoa agai atu i le alofa tunoa agai atu i le Kingdom, Kingdom TV po o le i le susuga i le faatonu ia Greta. Ia viia le Atua, faafetai talitonu ua faamaeaina ma maea ma faataunuuina polokalame sa i ai le lava i aso, pisi le lava i aso ona o le faataunuuina o le polokalame o le Aso Sa o Tina. Ia talitonu foi na faamalieina ia ma tele foi ni faamanuiaga mo tina, ia le gata foi o le faasoa eseese ia tele o falesa ia sa faapena ona faaaoga ai tina latou te faasoaina le upu a le Atua ma eu le matagofie ma eu le lasi o Afioga Paia a le Atua o lo o faapena ona folafolaina. Ou te molimau au ia e le matagofie o faasoa sa faapena ona tutū i ai nai tina i totonu o le matou Ekalesia i le Ekalesia le Ola Fou Alofa Tunoa e le o mafai ona aveeseina le olioli o le loto ona matautia o le Atua ma le faaganaina e moni lava o Afioga a le Atua ua uma ona faamanuia i ai le Atua, e manuia le mea e ave ai, e manuia foi le mea e agai i ai, e foi mai foi ma le manuia. Ia viia le Atua. Ia e faafetai lava mo mea uma, e gata o tapenaga foi o le Aso Sa o Tina, ia a o i ai foi feau ma galuega o toe faatino i lenei vaiaso. Ia, o le i ai i le aso, lenei vaiaso, le aso malolo, le aso Gafua, ia talitonu ua vave ai le vaiaso, lea foi ua tatou i le ogatotonu o le vaiaso, tatou i ai le aso Lulu, ia o le ogatotonu o vaiaso, ia uma foi taeao pe a tusa ma le agalelei o le Atua, ia ua uma foi le vaiaso. Ae faafetai o le tala lea po o le loto faafetai i le Atua ona o le lelei ma le faamaoni o le tatou Atua. Lenei itula, ia ae le i amataina tatou polokalame, o le a ou taitaiina i tatou se tatalo. Agaga Paia, valaaulia oe e te afio mai se i e talatalaina, faamatalaina, faalolotoina au Afioga Paia. Valaau foi le agaga o le poto ma le malamalama se i mafai, se i afio mai se i ona uu tapatapaina ma ona faamatala lolotoina Afioga Paia e faaaoga ai le tagata faatauvaa. Ae aliali oe Agaga Paia ma oe lo matou Atua. Alofagia, agalelei mai, fesoasoani mai, ia faatauvaa foi le tagata, a o oe e mafai ai. Ia alofagia i latou uma o lo o faapena ona matamata mai i luga o upega tafailagi, ia oo atu i ai lou agalelei, pai atu oe le Atua, o le a foi se feau, o le a foi se vaega o au Afioga Paia o le a matou talatalaina, ia valaau lava i lau faauuga e faauu mai lou tagata. Ia a o se leai lava i ou luma, agalelei foi le Alii i se manaoga o lo o faapena ona i ai se isi e faalogologo mai po o gafa foi po o lo o fetaiai ma se tagata i lenei itula. Ia pai atu oe le Atua o le agalelei, le Atua o le alofa ma le Atua o le faamaoni. Ia i ai lou manuia i luga ia te ia ma lona filemu. Ia o le matou tatalo lea a faaiuina ma faamaeaina, ia faafoi ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Toe faatalofa atu le Malo Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola, ofo alofa atu, faatalofa atu lau susuga Faatonu, lau susuga Berta, Mike Berta, ia, ma le Kingdom TV. Ia, faatalofa atu foi si o matou tama o le fale ma si o matou tina o le fale i le Olo o Siona, i le tapuaiga le gata i lea o faiva alofilima le folafolaina ma le laugaina, faasoaina o Afioga Paia a le Atua i lea aso ma lea aso, mai le taeao o le aoauli seia oo lava i le afiafi. Ia viia le Atua i le ola ofoina ma le ola faaaogaina ma le valaauina. Ia, si o matou tina foi o feagai ai ma le aotauina o nai fanau, ia viia le Atua ona o se tina ma se loto foi o faapena ona galue ai o ia i totonu o le aoga o lo o faapena ona ofoina ai lona soifua e alofa ai i nai fanau aua le poto salalau ma le lumanai manuia o nuu ma ekalesia, ia aemaise atunuu. Faatalofa foi i le tamaitai susuga i le Bishop Elia Tavai, talitonu foi se taimi e faalogologo mai pe maua mai lenei faasoa, ia faamanuia tele, matou te alofa tele atu mo oe tama. Ia agalelei le Atua i lau i ai le faamalologa a le Atua i luga ia te oe tama, e le gata foi i lea o le valaauina, ia faateleina ma faatupuina le tamaoaiga ma le oa faaleagaga aua le faasoaina i lea aso ma lea aso. Ia, upega tafailagi ma i latou o lo o matamata mai ma fai nei alaata ma paaga, ia faamanuia atu le Atua, faatalofa atu ia te oe i lenei itula. Ia, o le polokalame lenei o le Iesu le faamalologa e momoli atu mo oe i le itula e 5 e 6 i le itula e 7, lau auauna Taataa Maiava po o Maiava Taataa na te faasoaina ia i momoli atu mo oe i lou maota po o lou laoa, ia po o so o se mea po o luga o lau taavale, po o fea lava, po o sau malologa ua maea, po o se smoko o galuega, ia po o fea lava se mea o e i ai i lau faatoaga, togafai, ia po o totonu foi, po o ngai foi luga o lou moega, ia ae maua mai ai lenei alaata, ia faamanuia atu le Atua. Ia, o lo o tatou, o le pese lea na tataina atu le pese a Sylvester Kuene o le toe se luitaga o le tala o le toe se luitaga o le valaauina, o le valaauina e le Atua o Elia e alu i le fafine Sarefata e faapena ona fafaga ai, fafaga i le fafine Sarefata. Amen. Ua uma le ua oo mai le afioga a le Atua ma fai ia Elia o le a le toe pau se ua pe toe i ai se sau, seiloga e toe fetalai mai le Atua pe, ia, ona tupu loa lea ma ua leai se vai, leai ua fia, ua pepe vai, oo ai i le alia sa nofo ai ia Elia i le alia i Kirita, fai mai na pe, ia ae faafetai i le Atua, ia alu le fafine Sarefata lea la au, lea ua uma ona ou fai i ai e fafaga ia te oe ma tausi ia te oe. Ia o le tala lena le, e pese lena le na usuina pe lagiina e le se tasi foi o fatu pese po o le auauna a le Atua o Surieta Kuene, e le mafai ona galo le auauna, le gata o le faauuga i pese ma upu o pese, ia a o le folafolaina foi o afioga a le Atua i lea foi auauna na faapena ona faaaogaina e le Atua lona soifua. A o na foi o lo o faapena ona momoli atu ai se tatou feau i lenei afiafi, o lo o taoto lea i le Muamua le Tupu lona mataupu e 17 o lona fuaiupu e 8 ma le 9. Amen. O le tala i le fafine Sarefata. Amen. Ia, lea la ua faitauina le fuaiupu e 8 ma le 9, ia, o ngā la a tatou fai sina tala nei afiafi e tatou talatalanoa ai. Amen. Ona oo mai lea o le afioga a Ieova ia te ia ua faapea mai, Tulai ia oe, ma e alu i Sarefata o le aai o Saitoni, ma e nofo ai faauta, ua ou fai atu i le fafine o i ai ua oti lana tane, na te fafaga ia te oe. Amen. Ia viia le Atua, ona o lea e vaavaai atu e le i uma le matagofie ma le sosia na faapena ona faalogologo i ai faasoa a nai tinā i le taua o tinā ma le faaaogaina e tinā. E ala foi Afioga Paia a le Atua le tele o tinā tauaogaina ma galue mai ai le Atua e momoli mai ia te oe se feau po o au foi. Amen. I totonu foi o le matou sauniga i le Aso Sa sa faaaogaina ai tinā. E oo mai i le taimi nei ou te mafaufau lava ma ou faafetaia le Atua ona o le faamaoni o le Atua ma le lelei o le Atua ina ua ia tuu upu i gutu o tagata ma tama valevale. E le te fai atu ona e faatauvaa tinā na latou folafolaina. No, o le loto ia te au ma le ma lou foi lea lagona ona o au se tasi o o se tasi o tagata e mafai ona tulai mo le upu. E i ai taimi e faapena ona faaaoga ai e tulai mo le upu. O tatou te iloa e le o se mea faigofie le faasoaina o Afioga Paia a le Atua. Ae faafetai i le Atua e le avea le tagata e faapena, mooni Afioga Paia a le Atua e le faailoga tagata le Atua. Po o ai lava oe, po o ai au, o le manatu foi lena i lota loto, po o ai ea le tagata ua manatu mai ai le Atua. Amen. Faafetai i le Atua ona o le o lau faalogologo i le faaaogaina e le Atua o nai tinā foi sa faapena ona tulai mo le upu. Viia le Atua. Ia e le o se viiga la o tinā po o se viiga le Ekalesia po o se viiga o le aufaigaluega latou te laugaina le upu a le Atua i le aso ma le aso sa o aso, pe se viiga foi e ave i si o matou Tama i lana galuega fai i lea aso ma lea aso ma lea aso, o le taeao, o le aoauli, o le afiafi, o isi aso e faafa, faalima, e sau ai i luga o upega tafailagi, le e avanoa ai e faalogologo ai, totonu foi o le falesa i le laugaina. Faafetai i le Atua. E le o se viiga la mo le Ekalesia po o se viiga mo le faifeau ma o matou tagata, a le viiga i le Atua ona o lona amanaiaina o le faatauvaa o le tagata. Po o fea lava le mea tatou te nonofo ai, po o fea le mea o lo o faapena ona e i ai i lou pausisi, po o fea le mea o lo o faapena ona tatou na le iloga ai oe, a o tatou manatu e le o e lilo oe, a o luma o le silafaga a le Atua, e le o mafai ona natia ai lou faatauvaa. Pe te faatauvaa, pe tatou te valea, po o le a lava le maualuga ua i ai le tagata, ma le maualalo o lo o nofo ai le tagata, o lou lava talitonuga e le lilo i luma o le Atua. Amen. Ia, o le manatu foi lena na ta vaai ai ma le loto faafetai i le Atua, ona o le faagaganaina ma le momoliga mai o le feau, na faapena ona faamanuia i lotoloto i nai tinā sa latou tutulai. Ia, o le faapea ifo lea pei o Tavita, fai mai Tavita, aua, aua, aua ne i ia te i matou. Aua, aua, aua ne i ia te i matou. A o le viiga e foi i le Atua. Amen. O le aso, o le, o le, o nei o le te fea, o le vaiaso nei na tuu e faapea e faasolo atu ai le tatou chapter 10 o le Luka. Amen. Ae ona o le manuia, ona o le vaiaso lea sa faapena ona talatalanoa atu ai nei tinā, lea na talatalanoa atu ai ia Sarah ia ma Eva. Amen. A o le tele ia o vaega sa ou talanoa atu ai sa faapena ona agai atu ai i le aso, i le vaiaso. Faafetai i le Atua, ua faalogo atu, o la e tele ina toe momole mai e tina. Viia le Atua ona o le e moni Afioga Paia fai mai e femolimauai le agaga o le Atua. Amen. A o le afiafi lenei ou te fia talanoa ia te oe i le fafine ia Elia ma le fafine Sarefata. Amen. O le fafine Sarefata. O le, o le, o le, tala, o le, o le, o le tinā lena lea ou te fia talanoa ia te oe. O le fafine Sarefata. Ae i ai nai vaega ae le i talanoaina le fafine nei po o le, po o le taua o le fafine Sarefata. E i ai nai vaega ou te fia talatalaina ina ia maua ai sina tatou malamalamaaga ae tatou te le i o i le tinā lenei po o le fafine Sarefata, a widow, o le fafine, fafine ua oti lona toalua. O, o le iai o Elia i totonu o le vai Kirita, i le alia i Kirita, na faatonu ai e le Atua e alu i le vai le, i le alia i Kirita. E inu le vai, ae fafaga e o river. Amen. O ngā, a o le taimi lea, ua taunuu, ua faataunuu ai le perofetaga lea na fai mai Elia, e le toe pau se tino, e le toe i ai se sau. O le mea la lea ua tupu i le fogaeleele, ua matutu le fogaeleele, ua le toe ola ni vai, ua le toe i ai ni laau, ua matuai moomia, ua galala tagata. Ae nofo ai totonu o i, ae faaaoga ai e le Atua le manu lea o le oleva. O le manu lea o le oleva o le manu e ululi patoi, o ia o le, o le, e ai, na te aia ia tino o manu mamate, ia po o tagata oti i le ala. Amen. Manatua le manu lea o le oleva, o le manu lea sa faapena ona faaaoga e, e Noa i le taimi o le vaa, a ina na kuli e Noa, e alu e se i vaai pe po ua, po ua a mai le lolo. Amen. Fai mai na alu koe sau, ona e leai se mea na tu ai, ae koe kuli lona lua, e alu atu mai na le toe foi mai le manu lea. There is a reason na mafua ai ona le toe foi mai le manu lea. Ona o le manu lea, e ai tino tagata oti po o manu mamate. So se manu mate a ae maua ai i le auala, i le togavao po o luga o le ala e le manu lea, e ai e le manu lea. O le manu lea e manuululi, tai pei o se, ka a tatou vaai ai, tai pei o se fuia. Fuia e faigofie ona ta'u e tatou o le fuia, e lagu e laguululi, ae ai le tino o tagata oti po o manu mamate, manu pepe. E faasa ai la le Tulafono, o le mea la lena e tau ai manu ia, o manu faasasa po o manu e le, manu unclean birds, o manu e faasa. Ae faataga e le Atua na te fafagaina pe faaaoga e le Atua na e fafaga ai le auauna a le Atua. Amen. Fai mai e lele atu le oleva ma le fasi, manufasi ma le areto. E alu atu le isi manu ma le areto, areto, ae alu atu le isi manu ma le manufasi. Amen. O le tino o manufasi. Na faaaoga ai e le Atua le manu lea, ona o le manu lea e fiafia i le mea e tau o le meat, e fiafia i meat, e fiafia i tino o manu. Ae faaaoga mai e le Atua, a o le tagata lea i, o le auauna a le Atua. Amen. O le auauna a le Atua. Ae faaaoga e le Atua le manu lea o le oleva na te fafagaga. Amen. Le a le mea lea tau ua faakakau mai i, o le tagata lea o le taua po o se feau lea e taumolimoli mai i, o le tele o tatou, tatou te faitauina ia tagata i foliga ma mea na te faatinoina. Amen. A o totonu, e te lē malamalama ai. Amen. Tele ia na ou faasoa faapea, tele o tatou e faitauina tagata i fafo. Ae fai mai le Atua, o oe ke vaai i fafo, a o au te silasila i totonu o le loto. O le alu atu le manu ma le meaai. O le mea sili ona taua, e le o le manu, a o le meaai. Amen. E le o le manu e taua, o le meaai lea e momoli atu mo oe. O le a se mea lelei ua fai e le tagata mo oe? O le isi tagata E ke vaai loa le tagata o lou aiga na e ika ia. Laua lako ma se mea lelei mo oe. A, ua avea la lou ika i le tagata lea, ma mea ua poloka ai lou, fa, lou, ua e le vaai ai i le mea la e momoli atu mo oe, o se mea e tāua mo oe ma aogā mo oe, a ua avea lou ika i se mea ua tupu, ma mea ua e faatagaina ai le loto ita ma e le taliaina ai. Amen. E le i vaai ea Elia o le manu lea e lele atu, e faasa, po o le manu unclean bird, a, po o le manu e, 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 e le mamā. E le i vaai ai Elia, ae na vaai Elia i le areto ma le meat lea e avatu mo ia. Amen. O le tele foi o tagata, e, le, e tu mai loa le failauga e laitiiti, vaai loa faapea, a, se ua maumau le taimi o le tama foi la e a. Ua latou faitauina le failauga, ae le vaai i le upu lea e molimoli atu, a le, le upu a le Atua lea e molimoli atu. Amen. Pei foi la le asa tinā pei ona ou momoli atu ia te oe, e le o tinā a le, e, e, pei fai atu i le manuia o lou loto i le faasoaina e tinā, ona aua ke vaai tinā, a, a o le upu la e momoli mai, o le mea sili ngā ma tāua mo oe. That is your dinner or your breakfast or your lunch. Pe a e alu i le falesa. A e alu i le falesa, tapena lelei mo le taumafataga faaleagaga. O le steak ma le bread po le falaoa. Amen. E le, ai te iloa oe, ona i ai le, te, o le, o le tāua ngā po o le, po o le, po o le feau lenā o lea e momoli atu e le oleva, a i tua atu o le aka le, le taatia ai i, o le alu atu o le oleva e fafaga ia, ia, ia Elia, o le ata lenā, o le isi sitepu ngā o lea o le a oo i ai le laasaga e, e, a, a, le laasaga o Elia. Amen. O le manu lea, o le manu faasasā po o le manu le mamā. The unclean bird. Amen. Ae fakuli e le Atua e, fa, e, e fafaga ai le tagata o le Atua. E le i vaai la Elia i le manu, ae na vaai i le meaai lea e momoli atu ma le, fet, ma le usitai i le pe fetalaiga a le Atua. Amen. Ma le faalogo a Elia i le feau la e fai mai ai le Atua po o le, po o le finagalo mai, o ke faatonu oleva e fafaga ia te oe. Amen. E le faapea la le Tulafono e sa, o fai mai loa laia, leai ou te le fia ai. Amen. O le isi tagata ae avatu tofiga, ae le mafai ona ia faaaogaina, ona fai mai e excuse i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Amen. Ae a avatu loa le tofiga, faalogo lelei ma faaaoga. Amen. Ia o le tāua foi ngā mo kākou, mo, mo, mo kākou nei tulai le upu. Amen. O le tāua, o le faalogo i le taitai ma usitai, ia ma faa, ma fai. Amen. Ae o le aka la lea e taatia mai i, manatua oe pei ona talanoa, fai mai le tala a le Atua iā Elia, tuu loa ngā ina ua pe la, lea la ua pe le vai, le, le, le alia, po o le vai, e, le vai, le, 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 le vai. Mai tuu ngā, ae sau te e ke alu i o i Salafata, o lo o i ai le fafine ua oti lana tane, o le fafine ngā lea ua ou fai atu i ai e fafaga ia te oe. Amen. Manatua oe pei ona ou fai atu, o le oleva lea, o le manu e le mamā, po o le manu e taua o le unclean bird, bird, o le manu le mamā. A olu atu loa le manu lea ma meaai, amen, e fafaga e, e le manu lea, fafagu, manu e, e le faamamāina, na e fafaga, ae toe faatonu e le Atua e alu i le fafine Sarefata. Amen. A olu atu loa le manu lea, o le manu e le mamā, a lea foi ua toe faatonu e le Atua, a o le ata vaaia lea, o le isi sitepu o le a oo i ai, e i ai le mea e, le a toe alu i le nuu e taua foi o se nuu, o se nuu faapaupau ma se nuu e faapena ona le ola latou te le iloa le Atua. Amen. E, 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 e taua mo mo atua faapaupau po o pagan gods, latou te auauna i tupua, latou te ifo i tupua. Amen. Po o mea tau o, o latou idol worshipper, tagata e latou te tapuai mo, mo tupua. Amen. Uma fafaga e le oleva ae faatonu ai koe alu i Sarefata. Amen. O le va o Kirita i se, o le va o Kirita i Sarefata, e tusa ma le 100 maila. E le o se, e le o se mea puupuu po o se malaga puupuu le malaga a Elia e agai i o i Salefata. Amen. Ae manatua o le taimi lea, o le taimi o le, o le, o le mugala. Amen. Ua le, ua leai se vai. A le alu ai. Manatua mai o le request, mo'i o le request lona lua, ua na fai, alu e fai mai se falaoa. A ua liliu le fafine fai mai, oi alu e aumai se vai. Ae fai mai laia, fai mai se a poto i Arito. Fai se poto i Arito na aumai lea se ou ai. Amen. E alu atu Elia ma le galala, ona o le faigamalaga o lea e fia inu, lea na ala ai ona request i se vai. A o le nuu lea e tuu i ai, e, o le nuu lea ua toe ave i ai e, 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 e le Atua, e le o se nuu i totonu o Isaraelu. Amen. O le nuu lea Sarefata, o le nuu e i le va e taua fai mai o le aai o Saitonu, e i totonu o Saitonu. A o Saitonu ma Turo, o le nuu o, o, o aai o, o Saitonu, o, o Saitonu le isi pito, a o Turo le isi pito. Ae o ngā totonu ai le nuu lea e taua o Sarefata. Amen. O Sarefata i lona taimi lenei, o la e taua iā Lepanona. Taua ia, e taua i le taimi lenei o Lepanona. Manatua outou o le aai lea o Lepanona, po o le nuu lea o Lepanona, po o le eleele lea o taua o Lepanona, o i lea na ave i ai le tusi a Solomona i e aumaka mai ai ni laau e fau ai le fale po o le, po o le fale o le Atua. Le mai Aras. E ka mai Aras. Amen. E tele la le taua o le nuu lea, ae e i ai talaaga po o le, po o le mea e iloga ai le nuu lea, lea na ala ai ona mafua ona ave e le Atua le tagata lenei o Elia e tuu ai totonu i Sarefata. Amen. Alu atu le Elia, alu atu Elia ae alu na i le fafine Sarefata. O le fafine Sarefata e leai sana tane, ua oti lana tane, ae toatasi lana fanau. A o lana mea lea e fai, o lea ua tātā fafie, e fai ai lana last dinner po o la, la toe aiga mulimuli lava ma lana tama, ona feoti loa lea. Amen. E alu atu la Elia, lea ua tau le oti o le tama o le fafine lea ma lana fanau, ma lana tama. Amen. E alu atu Elia, ua tapena le oti a le aiga lea. Fai mai upu o le fafine, fai mai, koe a se luutaga, lea ua ou alu e tātā mai nai fafie, nai fafie, nai fafie ia, e kumu ai, a uma loa, ona maoti loa lea. O le preparation, o le sauniuniga mo le oti, ona ua leai se faamoemoe. Amen. A le kuli mai ai le, a la e kuli mai ai e le Atua, fai mai lea tala a le Atua iā Elia, Elia, alu ua uma ona ou faatonu, alu atu ia Elia i le fafine, o la e tau le fafine. Amen. E le o iloa e le fafine, peitai, a o i ai, a o i, nofo le fafine lea i, i totonu o Sarefata, a la e tulimatai e fofoga o le Atua. Amen. Mea lena e, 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 e tele foi o taimi, tatou te manatu ai, e le o iloa mai tatou e le Atua. E i ai se taimi tatou te manatu ai i mea lea na tupu i o tatou olaga, ma mea ia tatou te tiga ai, o ni mai foi o lo o e aafia ai, o faapea, sole, po o iloa mai ea au e le Atua, po o sisila mai ea i fofoga o le Atua. E i ai foi ni avega o lo o e tauaveina, e i ai foi ni mafatiaga ua leva ona e tauaveina, a ua e manatu ifo i lou mafaufau, po o iloa mai ea taite, po o sisila mai ea fofoga o le Atua. Amen. Ke loga oe le faatagaina e le Atua o, o, o Elia i le nuu lea o Sarefata, o lo o aumai ai le pule a le Atua, le pule aoao a le Atua i mea uma. Amen. Manatua o le malaia po o le malala. O le, o le, mala, o le malala le, le ua tupu i totonu o Isaraelu. A o le mea matautia, e le na o Isaraelu, ua maua ai ma nuu le tuaoi. Le i ai lana o, o Saitonu ma, Sare, ma Saitonu ma Turo, Tulou, po o le nuu po o Sarefata, e aukafa e tuaoi ma Isaraelu, le isi pito. Amen. A o i, le ua aumai ai le pule a le Atua, le gata totonu o Isaraelu, a ua oo atu i tua o boundaries, ua oo atu i tua o tuaoi o Isaraelu. Amen. Ae vaai foi la, o i ai foi taimi tatou te leaga ai faapea atu loa tatou, e le manatu mai le Atua ia ona o au te agasala. Amen. Afai e te nofo i ou vaivaiga faapena, e te manatu mai ifo i lou mafaufau, e o au te faaletonu. Ia o ai ea au te, ia, mo lou silafia ma se upu o le alofa mo oe le afiafi nei. A o e nofo ai ngā ma lou manatu o e le iloa oe e le Atua, ke iloa oe o lo o sisila le Atua i lou loto. E faaaoga oe e le Atua e faapena ona faamanuia ai le isi tagata. E alu atu, e alu atu Elia e faamanuia i le aiga Sarefata i le fafine lea. Amen. Na faaaoga e le Atua Elia e momoli atu ai faamanuiaga i totonu i le fafine lea ma lana tama. A o le fafine lea ma lana tama, na tapena e le Atua e tausiaina le auauna a le Atua. So, e tofu lava la ma le parts e play. Amen. E tau fai play uma parts. O le momoliga atu o faamanuiaga i le tinā, a o le tinā foi i tapenaga i le tausiaina o le auauna a le Atua. Amen. A o tausi la ma le, a o manuia la ia, e le i gata i totonu o le fafine. E le i gata i totonu o le fafine, na oo i tua, na i tua atu o le tinā ma lana tama. Fai mai na ola ai ona aiga. Amen. Te iloa oe le taua o le pulega a le Atua. Amen. O le pule aoaoga a le Atua, e le faapea na o tatou ua iloa le Atua ma faaolaina. Amen. E le na o tatou, ua tatou iloa le Atua, ona tatou faapea ifo lea, e o au lava le strong, o au lava ma le a. Ia e aua ne i e manatu faapena, ia e iloaina o le pule a le Atua e i so o se mea. Amen. Lea la e oo ai le fafine lea ma lona aiga, o le nuu o le Atua o Isaraelu, ae faamanuia le Atua i totonu i Sarefata, a o le nuu lea, e le o se nuu, o se nuu o Isaraelu, o le nuu ese po o le nuu e auauna pe atua i atua faapaupau. Na ona tau mimilo mai le tatou tala i taatia loa la le vaega lea i tinā ma Elia ma le mea masani. Ae se i tatou me'e mai se i tatou matamata i le nuu o Sarefata aga ke o tatou oo aku. Ko atu i tua ae lele e i ai nai mea manaia o le nuu lea o Sarefata. Amen. E momoli ma se mea na ala ai ona aumai e le Atua Elia e tuu ai i totonu o le nuu lea o Sarefata. E tasi lava le mea e iloga ai le nuu lea o Sarefata. O le igoa o le uiga o le upu Sarefata mai le gagana Eperu, to melt or to smelt. O le faaliusuāvaia. O le, ona o le nuu lea, e latou te gaosiaina ia mea o tupua mo Paala. O tagata tapuai po o tagata worship a Paala, o i latou te o ai e fau mai ai ia mo latou tupua uamea. E sau la le tagata, e sau le tagata e alu i totonu o Sarefata, e alu ma ana uamea po o metals, ia po o aulo. O le a lava le ituaiga meto, na avatu lea i totonu o le nuu lea, faamu ai. E faamu, e mu la, ae alu ese le, alu ese le lapisi, ae tulai mai ai le ua melt atoa le uamea. O le a la le ituaiga aka po o le a le ituaiga object, o lea e manao i ai le tagata e fai ai le faatusa lea mo lona atua. Amen. O ngā i totonu o Sarefata e fai ai. O i foi la i totonu o Sarefata, o lea e fai ai mo idols po o kupua, po o kupua ia, lea e faaaoga e tapuai ai po i le tapuaiga a Paala. Manatua o Saitonu o le nuu lea o le keiga Iesepela, Iesepela le ava a Apo. Amen. A lea e faaaoga e le Atua, tuli mai ai i Elia, sau nofo i totonu o i, ae manatua o Sarefata, i le taimi lea, o lea e fai ma aai o le nuu lea o Sarefata, o Saitonu. Amen. Mea nga e vaai Tusi Paia fai mai, Gae, gae, tala, gae ka'u mai ai i le fuaiupu e 8. I fuaiupu e 9. Mai tula'i ia ina alu ia oe i Sarefata, o le aai o Saitoni. Amen. A o Saitoni, o i e sau ai le kenge lea o Iesepela, le kenge matautia lea o Iesepela. A manatua o le tagata lea, o lea e kulikuliina ia si tama, si auauna a le Atua o Elia. Amen. Lea la e sau ai ia, le uiga la lena o le o le o le o le upu o Sarefata po o le mea lena e sau ai le igoa Sarefata, o le faaliusuavaiina, to melt. E koe, o, ae aumai la, e mafua ona, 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 ona i ai le igoa lea, ona o le, o le process lea po o le, po o le faatinoga lea, o le sau ma le, o le tagata e alu atu i totonu i Sarefata, e alu atu ma lana uamea, alu atu ma lana, po o le a le ituaiga meto e alu atu ma ia, gold, silver, whatever, ma ia mea faapea, ona susunu lea i totonu ona i ai le, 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 o latou la, latou te, latou te faia le galuega lea o le, o le, o motupua i totonu o Sarefata. Amen. Lea la e aumai ai le uiga o le upu lea, le igoa lea o le, le mea nga lea aumai ai le igoa o le igoa Sarefata, to melt, ona o le gaosiga o tupua ia, e te sau ma le mea malo, ia a o i e faa-melt ai, ia na fai ai loa la i ou foliga, lea e te manao, lea na e alu atu ma oe e te manao ai, ia ona e toe foi loa laia, ae taoto i ina le lapisi. Amen. Ua e toe foi ai. Amen. Ae i le, i le, a tuu la i le, i le, i le vaega pe a tuu i, i faa, a faagauga la le upu lea Sarefata, ona sau ai loa lea o le mea foi lea o le, o tau loa laia o le pot, po o se container malo, crucible, le upu. E, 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 o le ua mea malo po o se mea, po o se, po o se, po o se ulo malo, e susunu, e susunuina, e sus, e, po o le a le ituaiga, ituaiga vevela, e su, ituaiga la le malosi o le afi e susunu ai le pot lea, e mu mea le totonu, le ave ai tuu i totonu ua mea ma kou ma, ma aulo susunu, ae le mafai ona mu le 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 vessel lea po o le po o le pot lea, le tau o le, le aumai ai le le mea e tau o le crucible, crucible. Amen. O ngā la le aumai ai le igoa lea Sarefata, ae ave i ai ia, ia Elia, tuu ai ngā, o le a le uiga, le mea lea ua, le a le mea ua ala ai ona aumai e le Atua Elia tuu i totonu o i, o i na aumai ai Elia, se i susunu ai le faatuatua, se i matuai aveese ai le lapisi o le masalosalo ma le lē talitonu, ae tapena ai e le Atua lona faatuatua e alu e faasagasaga pe faafetaiaʻi ma Apo. Amen. Uma na faapena ona ona i totonu o le, o le, o le, o le alia i Kivita, ae toe faatonu e le Atua, alu i Sarefata, se i susunu ai oe, tapena ai le lua fetauiga ma, Fara, ma, ma Apo. Amen. Na uma loa fai mai, ina ua, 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 ua tapena no fai mai le Atua, alu loa, alu loa ia e fefetaiaʻi ma. Uma loa Sarefata, toe faatonu loa le Atua, alu loa e toe faafesagaʻi mai Apo. O ngā langa iloa ai, e le i mafai na toe foi, e le i mafai na toe foi Elia. Ngā foi na laku ai Elia, fasioki auauna po po o po o po o tenga po o po o la profeta profeta a a a Paala. Fasioki uma e Elia. Ona ua matuaʻi mausali pe o matuaʻi tino mai Keriso. Ua tino Keriso, ua tino Keriso pe o ka la Paulo. A, e mea te ono i o whaatinga se ia tino Keriso. Le ngā ngā momoli ai pe ngā ave i le Atua Elia, kuʻu i kokongo i, anga o ngā le se i burn ai me se i susungu ai, lapisi o le masalosalo ai se i kapenga mai, se i e koe faafesagasanga, se i faafesagai, koe faafesagai ma. Manatua ngā la foi atu loa, alu atu loa fai le taulaga. Fai e le kauvaga a a a a auauna a Paala, ma Elia. Amen. Lea e fai ai taulaga, lea e faifai ai ia, faifai ai Elia i auauna a Paala. E se a, ua matuai mausali, ua mausali le faatuatua o Elia i le Atua. Manatua le susunuga o le mea lea o le auro. E nofo ai le tagata sunu auro, po o le meto. Amen. E vaavaai, e iloa lelei, e iloa seiloga e iloa atu le aka o le tagata. E iloa atu loa le aka o le tagata i totonu o le ulo lea, ona iloa loa laia ua lelei. A o le heat foi lea e susunu ai, e le faapea e i ai lava lona malosi faatulagaina. Afai la ae mu ia mea lea i totonu, a manatua le part lea, e matuai matuai malosi o le part lea, e le mafai ona mu i se malosi, po o le a le ituaiga malosi o le afi, e le mafai ona melt le part lea i fafo. Amen. E le o mafai ona melt le mea lea e tuu ai i totonu mea ia, lea e faa-melt ai ia le auro po o ua mea le momono i totonu. O le aka tonu lava lena o Elia i totonu, le mea na momoli mai ai e le Atua i totonu o Sarefita. O le a le ituaiga asa, o le a le ituaiga vevela, e le mafai ona melt ai. Lea la la a alu e faafesagai ma Aapo, o le aka na na faapena ona iloa e Aapo, e le i mafai ona toilalo Elia i le momoliga o le faatuatuaga i le Atua. Amen. Kuai faifai a Elia i auauna a Paala. Aisea? Ua faapena ona lagonaina ma ona faapena ona ia matua mausali lona faatuatua i le Atua lea e taitaisoloa o ia. Amen. Na fafaga ai, a o nofo i totonu o le alia i Kirita, na fafaga ai i le manufasi ma le areto. Amen. Na vaai ai le tamaloa i le faamaoni o le Atua. Amen. Ma le puipuiga a le Atua ia ia. Amen. Le gata e malu puipuia, ae a e faalogo i le Atua ma lona fetalai mai, e te saogalemu lava. A lelei foi le tatou faalogo i le Atua ma le fetalai mai o le Atua ia te oe ma tatou, e leai ma se mea e popole ai. E i ai mea e fafo, e i ai mea e faapena ona fetulegi mai. E i ai faafitauli, e i ai fitalaga tatou te le o nonofo, tatou te le o i le lagi. O lo o tatou i le lalolagi, o lo o tatou fekaiai ma mea uma lea e talanoa fai mai le Tusi Paia. E tatou fekaiai ma faafitauli. A o faafitauli ia, e tofotofoina ai tatou ma lo tatou talitonuga i le Atua. Amen. A o i foi faafitauli ia, e iloa tino ai Keriso i totonu o tagata. E iloa ai le ituaiga Keriso lea e ola. Ola ai le tagata lea. Amen. O i foi e iloa ai le faamaoni o le tagata i le la mafutaga ma le Atua. Leaga e i ai taimi e lukia loa le faigamalaga, alu ese loa le tagata, ae tuu le Atua. Amen. Ona o le tagata ia, e manao e fifilemu. E le manao e oo i tiga ma faigata. Ae leaga fai mai, e tofotofoina tatou. O tiga ma faigata, tatou te iloa ai le faamaoni o le Atua. Amen. Ana le i totonu ia ia ta ia Tanielu ma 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 ana tama ia i totonu o le o le afi, e le iloa e e Aikupito, e le iloa e Papelonia le matautia o le Atua le i totonu o tama ia. Amen. E faapena foi la tatou. A le fekaiai tatou ma faafitauli, e le iloa e le lalolagi le matautia o le Atua lea tatou te auauna i ai. So e le mafai la ona tatou alo ese mai leaga ana alo ese ka e le aualii na, e le iloa e le ana ifo pe alo, alo ese Tanielu ma tama ia. E le iloa e Papelonia e i ai se Atua e sili atu nai lo latou Atua. Amen. Afai la tatou te alu ese mai mea ia, e le iloa e tagata le Atua na te auauna i ai ma le Atua lea te auauna i ai. Amen. A o lo tatou nonofo i ai i lalo o faafitauli ia, e sau ai le Atua ma lana puipuiga. E sau ai le Atua e puipui, a o lana puipuiga lena, o la e aumai ai ma lona matautia e faailoa atu ai i le lalolagi le Atua lea e te auauna i ai. Amen. O ngā foi le mea foi ngā ngā ala na ave e le Atua Elia, tuu i Sarefata se i makamaka Elia i le gaosiga o mea ia, e melt mea la i totonu o le ulo, ae le melt le ulo lea e susugu ai ia metal ia po o uamea ma aulo ia ma siliva ia e fai ai tupua. A o le manaoga lena o le Atua, le manao ai le Atua e fai ai Elia. Fai o ia ma ulo lea, fai o ia ma container lea, fai o ia ma vessel lea, e le mafai ona mu a oo mai faafitauli, o le a le ituaiga trials, o a ituaiga faafitauli, never fail, e le fail ai. A o trials ia, e iloa ai e tagata le Atua lea e auauna i ai. Amen. O mea ngā la ngā le momoli mai ai e le Atua Elia ma faatonu ai e le Atua Elia, alu i Sarefata. Se i e makamaka ai, se i e nofo ai ngā, se i koe, se i form mai ai oe, e fai ma ulo e matautia e le mafai ona mu, a o le faatuatua lea, e le mafai ona maluelue. Amen. Leaga uma loa i, agai loa, fai loa le faiga taulaga ma auauna a Paala. Amen. Ia viia le Atua. O le tala ngā o nai mea manaia na i totonu o Sarefata. Ngā tuu ai e le Atua Elia se ia matamata ai. Ai se i alu e fai le e faataunuu polokalame ia ma le tagata nei o Apo, ona ua ifo i tupua, ua auauna iā Paala, ae tuu le Atua. Se i alu, se i faafesagai, se i aumai Paala ma le Atua, se i faatutū auauna a Paala ma auauna a le Atua, po o ai sao le faatuatuaga e moni ma faamaoni. Po o ai sao le Atua e pule aoao, pei ona faatonu o le Atua e ali Sarefata, e le oo i ai na o Isaraelu, ae na o le Atua o Isaraelu e pule aoao i le gata o totonu o Isaraelu, a o fafo atu. Amen. Mea foi ngā lea ua tatou sapi ai nei ma tatou aeae ai manuia o Isaraelu. Amen. Ona o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua pule aoao. E le gata mo Isaraelu, ae ua faasafua i le lalolagi atoa. E oo mai iā oe, a o le feau foi lena i lenei afiafi, ona lea foi ua uma tatou taimi. O le manaoga, fai tatou ma ipu malo ia. Fai tatou, a tatou fekaiai ma faafitauli, e ao i mea ia, a tatou a oo mai faafitauli, oo mai fita ma faigata, o test ia, e faapena ona mausali ai lo tatou faatuatua, tatou te faailoa ai le Atua. Amen. Ia viia le Atua o le feauga mo lenei afiafi. Kae te talitonu taeao toe faaauau tatou polokalame lea i le fafine Sarefata ona o lea ua uma tatou taimi, ia tatou te le i oo i nai isi vaega ia. Amen. Ia ae o ai lava se tasi o faalogologo mai, faamanuia tele atu le Atua, agalelei atu le Atua, ia fai oe ma uamea, po o ulu, po o se po o se pot or a vessel e silisili ona malo e le mafai ona melt pe faapena ona liusuāvaia po o le a le ituaiga vevela e oo i ai le aasa le afi. Pei ona sunuina o le aulo po o le uamea po o le siliva e toe fai ai tupua, e le mafai na mu, e le mafai na maluelue lou faatuatua, e le mafai ona e alo ese mai faafitauli, ae ke nofo i faafitauli seia faailoa le mamalu o le Atua. Amen. Viia le Atua, agalelei atu e Tama, faamanuia atu ia te i latou faalogologo mai lenei afiafi. Ia alofagia, pai atu, pai ane, pai ifo lou mana, faailoa foi ia au Afioga Paia, o mea lililo, o mea loloto, o mea e faapena ona matagofie e faamausalia ai lo matou faatuatua, ia fai matou ma mea e faapena ona le mafaia ona mu, pe ae e melt ai mea lo matou Atua. Ia, a o le fausiina foi lea o le matou faatuatua, ina ia matou mafai ona matou tutū ma faailoa oe le Atua i so o se mea. Ia faamanuia atu oe, agalelei atu i so o se tasi, ua faapena ona matou mafuta i luga o upega tafailagi, e ala i le faasoaina o Afioga Paia, a o se mai, se tigā, se faafitauli, pai oe le Atua i lau faamalologa. O oe le Ieova Rafa, Iesu o le faamalologa, faamalolo atu, pai atu i lou agalelei. Ia viia oe Iesu, faamagalo foi le faatauvaa a le tagata. Amene ma amene. Ia o tatou polokalame lena o le Iesu faamalologa, faamomoli atu mo oe i lenei afiafi, tatou toe feiloai ia taeao i le itula masani, ia o le itula e 6 i le itula e 7, lau ono mai ava faatofa soifua ia, manuia le afiafi.